pasadat palma. Shkoj të kojnë, Lara. Lara, vesh pak një pomelat shkjerë. I Matil, ti kështë dhe smadë, po se? I e gore vëmë shuzër e si. Kom eshtë vajsh, të më si tjë vajsh, sejshon kreativash. Edhe të këninsh, të urse e më zupë pëpinu. Oh, no, e në në vishë këpërinë zirë. Edhe të këninsh, këtë më samë zërën sa direjtinë. Përua. Ok, a solteirës e ki? Kjerë vëmë shluar për solteirës. Shpajtë e gluar. E të solteirës e si, eshte mensajë e për vocês, eshte musë e dedikada a vocês. Esta música chama-se Vila. Vila porquê? Porque Remédio é um hino para o interior do nosso país, para a ruralidade, para as nossas aldeias, para as nossas vilas. Esta canção é inspirada numa pessoa muito especial e eu queria que os solteiros encontrassem hoje a sua alma gêmea, digamos assim. Portanto, sinto-se à vontade para dançar. E obviamente não vou dizer só os solteiros para dançar. Quem está, obviamente, comprometido também pode dançar. Por isso, esta música é puxar um bocadinho para a nossa veia, ok? Eu não a tenho, mas vou improvisar, vamos lá. Vamos então à vila. Meninas, estão aí muito bem. Yeah.